Alhamdulillah, cúkuriya, alhamdulillah. Te aziyar video beci cúndor óibo. Faille beci beci share goriba. Ar uggwá báiyor hañse foóñse fán. Aziyar video mazé endilla endilla sis ókkol dahái de. Onora dekíyore taajub ói zaiba. Foila cúrur mazé uggwá VDP viral óiye Bangladecor sorkari levelottún. Indiyar fouzore, border sói gore de fouzore dóri fakkara fakkara ere mare, señsar de ulda. Sibi dóijje, uri dóijje. Uri ere háiye din nela bole. Tatti matti háiye din. Ela ek lombor mazé yián, dui lombor mazé arekkán Arusur buli hoiyóre ekkán foto viral óiye. Ziyánor mazé manúic fura hossún nái. Te híbare maincé zettór mazé group or mazé share gorér, añí video are foto gánore loiyóre Google or mazé check gorí saiyí. Saiyí de ere duwá YouTube ottún video gán uiththé. Ze insán gúaye loiyé be video ttún shot mariyóre, screenshot mari loiyóre, group or mazé diyóre, fake news ekká ekká duñradde. Te ela zettór mazé video hán na, zettór mazé foto yián zettór mazé uiththé, ibá uiththé de uggwá Ibrahim Khan buli hoiyóre uggwá video, YouTube uggwá gura mikká uggwá mobile, YouTube channel no, YouTube area, local YouTube. Te ela zettór mazé yián sailam, check gorí sailam, yar bade añí ere dhákottún diyum, onora dekíba. Dekí de ibá uggwá video, yar bade ar uggwá channel ottún uiththé, gom channel ottún. YouTube company cúndor gorí ere block mari diye. Sai no fare fán gorí diye. Gonta 2 gontar bútore sai fare, cáyed gonta beci giyói. Sai no fare. Yar bade yiánor honó ekkán sobut nai de, ibá Arusu, ibá folona, ibá dosana. Hér ibá dur. Te ehón Arusur báiyain de beci beci cúndor cúndor foto ókkol mari mari ere viral gorér. Hontú? Añárar gorónottún. Ere zettór mazé foto ín mari mari zettór mazé viral gorér, añára foto gún saiyóre añárattún beci gom laiggé, beci kúci laiggé. Ela Mogor ailla channel or mazé Arusur foto ín loi zaiyóre Mogore dahár. Yiáno añárattú kúci laiggé. Zentú Mogor dilor mazé, Mogor fedor bútore, Mogor demakor bútore Musolmanor mujahed buli hoiyóre kur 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 fakkar. Bade, mondu busi tok level ai boidar añ kodde. Zendilla bok, yiánor mazé añára proud feel goijjí. Larai no gorí ore, dhok diyóre. Osor kiniyóre. Foto totu mariyóre. Eddur zodi dhor lagai faijjó hoile, hakikotor mazé zodi tuáñra zodi hátiyar loi zodi larai goró, hondilla dáibo Mog, ó badi. Ekka gorí yián Arusur báiyain ekka gorí yián buzi so. Yián ekka báfi so. Beci moza óiye de hotá ibá. Yar bade ar ekkán ki? Ziba añárar Mastor Nobison. Mastor Nobison. Mastor Nobison 10 12 13 zon mari félaiye bóle. Hoçé maijjó de tui. Ekkán foto totu mari ere añáre dicce na, añí ekka sai fari fán. Allah, Allah. Te ítara engila buli hoi leker, ítarattú duwá manúic cóhid ói giyói engor. Te yiáno báfa sinta gorí bout endilla group or mazé zai, bout zaga zaga zai, Twitter or mazé zai, Facebook page or mazé zai, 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 tuwai. Kessú no fai. Yiáno eddur mazé berenti. Biyar. Yiáno eddur mazé stop dilam. Yar baade Bangladecór ékultún Bangladecór sórkare hátiyar dóriyóre bodda bodda helikoptar loiyóre exercise gorér Koksbazar eriyar mazé Bormar border loiyóre. Ostro mostro dóriyóre. Te ela héçe lekédde, Amerikar fous yó asé, training dedde re. Mog bagire dor lagaibólla. Mog bagire kiyólla? Dor lagaibólla. Training dedde. Yar baade uggwá bum mari saiyé. Mani IDS buli hoiyóre uggwá bum. Cáyed ibá maijjé dé no, ibár mazé gañra eriyóre fúçai saiyé dé. Beci dhoóñr goríyóre dhámaka óiye. Yíano dekílam. Yar baade hítara fothó ókkol upload gorédde híinor mazé sailam de, ítara hoódde, ítarar vision, ítarar target uggwá asé. Honnúa target? Cáyed añára Rohingyar mujahidin group target ítarar. Te tolla hoódde tuáñra careful mujahidin báiyain, tuáñra target ot asó ítarar. Yar baade Bangladecór ekule ziín Mog bagi asé, ítara ódode up down goré, goru sur goré, white blade, me blade añça, kintu añárar furan group, selfie maroya group íbayó asé, eri. Te selfie maroya group íbaye endila duna rastar mazé, ín Bangladecór ekule. Endila dóro rong diya birijor mazé, endila beci beci fothó maijjé. Mosóit ekkánor mazé fothó maijjé. Íno dekílam, beci kúci óilam. Te ehón añárar main point or mazé aiyí, añárar koumolla Bangladecór sorkare hoddúr bálai goríbo. Añára buzídde Bangladecór sorkare añárar koumolla bilkúl hoilé bilkúl bálai nogoríbo. Kiyá hoilé añárar koumottún kessú nofaibó. Kessú nofaibó en hoilé añárar koumoré bálai goríyoré. Tuñí ekkán zagar mazé hodún foicá dhalor, ze zagaganottú yá tuáñra dhobol foicá faiba de, endila acá tákile foicá hín dhale de. Tui añárar koumottún héndila honókkán surot dahá nozar. Kiyá añárar ziín niki manúic ókkol asé, ín manúic no, ín tanúic ókkol. Tóile tanúic ókkoloré manúic ókkole modot goríbo né nogoríbo? Añárar koumor endila uggwá duwá fua noiya generationor ba refugee campor mazé endila báiyain ókkol dahá zar, cúndoijja buddí háçar de endila. Héndila noiya fuain zodi óre aiccé muúntu en hoilé, tíaiyé en hoilé, óito fare añárar Bangladecór sorkare ítararé modot goríbo. Eddúr. Ítara Mog bagiré gorér modot, 2012 lóti gorér. Aijó foijjonto gorér. Aró bec gorí goríbo hoi elano gorí diyé. Te ehón ARSO hoódde íbar hotá nohói, oinno oinno gurufór hotá nohói. Zibá uggwá giya añárar uggwá ARSA asé. ARSAr tún, ARSA namman asé, ARSA bodigán asé, demak nái. ARSAr tún buddí nái, giyan nái. Eddúr intelligent person ókkol nái. Te tólla intelligent person ín banaibólla, intelligent fuain ókkol ín banaibólla, ítarattún mehénnot gorá foribó. Zendila niki añára Rohingya hotár mazé tabbe ókkol toiyar goré, jasus ókkol toiyar goré, endila gorinda ókkol toiyar goré. Ín añárar ítarattún beci hom faa za. Te tólla ítarattún ibá intelligent, ibáre mozbut gorón beci zoruri. Yar baade ítarar ziín failure asé, iín óilde tará búk lagile mottor bákka bolla Bangladecór kúla aizagói. Yar baade ziyal hánat gólogói. Tuáñra tablet hái no fari mori zogói, Bormar zobinot táko. Tuáñra dabai ocúd gorí no fari mori zagói, Bormar zobinot táko. Toóba tuáñralla safety lla, tuáñralla behétorin óibo. Tuáñra larái gorí óre mori zogói, jonnot faiba. Endilla óile tuáñrar faida. Te ela zibá uggwá niki, ítarar añárar guruf íba asé, e guruf íbattún kessú kessú manúic ókkole ítararé dúka de. Endilla kessú báiyain farailé, íte añáttun aró uore levelor gorí kella soler, ítara añí lagai diyóre dóra diyum. En hoiyóre uggwá bála uggwá córif insán ki boni zagói, Bangladecór jasus boni zagói, Bangladecór gorindar tabbe boni zagói. Buijjó né? Te engila dóra diyé de beci asé. Onora dekkó, Amir sábore dóri óri yar baade yó aró tin zon dóijje de. Rahmatullah tarare dóijje de. Te héla iín báfite sádde tákile tarár bútore bicí failure ókkol asé. Arekkán hotá ítarar mujahidin báindor duniyar mazé intelligent parcel hoóde ítara bicí kimoti. Ítarare sóli raká foribó. Ar tuáñrar bútore zodi ore tuáñra larair ziín goró, hámla goró, iín video ókkol onora upload goró, ére dahá za de onora uzor do bicí. Allahu Akbar ebbar hoiyó fúrai giyói. Ar hoó no foribó. Uggúa mujahidin larair mazé giyé, híbattún Allahu Akbar hoóbolla fóros noó. Híbaye dile dile foillé fúrai giyói. Yar baade tuáñra secret ítarare target goríba de. Secret goríyore hámocir sáñte target goríba de. Yá tuáñra zendilla gorí uzor do. Tuáñrar uggúa hálot íba loiyóre, tuáñra agor zobanar mazé dodama loi lorai goittó giyó fán endilla óibo. Te tolla tuáñra Asimir mazé zaiyóre uggúa duwá manúic maro. Toi maro de hére tuáñra engori uzor do. Ar eddin tuáñra zodi bec mok, bec fouji ókkol tuáñrar montú foijjé, tuáñra héngori uzor diyó engole tuáñra ezzon uddú basiyóre zai no faribá. Kiyá engole lorair mazé ek lombor mazé bilai dolo foribó. Hámoc. Lorair mazé dui lombor mazé arekkán point óilde ki, tuáñr uggúa cigarette háiyo, ekkán plastic, ekkán mithai háiyo, ekkán hono ekkán sis háiyo, tuáñra to Arkanor zobinor mazé ílla gorí sola foribó de. Híyan híyan mazé no féla foribó. Yían félaileyó hono ekkán dola gorí meçir bútore gañra féla foribó. Iín óilde lorair hodún policy. Ar tuáñra zeilla niki cóor córaba goró maramarir mazé, híba duniyar honó lot mazé, honó lorait mazé nái. Ar tuáñra héilla goríyore cóor córaba goríyore uzor diyore lorai gorór engole, óito fare tuáñrar secret zaga ókkol, tuáñra hoddúrot asó, iínore target gorí faribó successfully. Endilla oinno oinno sniper ókkole. Buijjó né? Mok bagittúno sniper asé, commando asé, army asé, ó nanan dhoilla asé. Tarár bútore special fuain ókkol banaiyé de endilla asé. Toi iínottún muckil tuáñralla aibó, aibó de zindigir mazé. Toi tuáñra zodi lorai gorór héngole, lorair mazé target ói giyó héngole, hámoc, húciyar, biyaggúnottún position loiyóre boi zaga foribó. Ar tuáñra zeilla gorí duñri duñri óre, engiri engiri óre, kemerar montú aiyá aiyóre engiri engiri maincór holla dahá za. Uggúa holla basi zai faribó, tai faribó né? Zodi héndilla uggúa sniperor montú foijjó héngole tuáñra. Sniper hoilé onora sinibá. Bilai dul gorí target goré de íba. 5 din fán dhera fori tákiyóre, 5 din fán yíanttú no loriyóre, fata dó no loribó. Sirif target goríbo de. Ítar vision óilde target. Te tolla hoódde yían. Ar duitiya nomboror mazé Bangla hotá hoói na. Tuáñra zibá uggúa niki fight goró, fight ibár mazé tuáñra héndilla bec army asé de héndilla zagar mazé zaiyóre target goró héngoleyó, tuáñrattún hámocir sáñte gula, gulir gular abas zai faribó de, tuáñrattú hámoc ói foribó. Toi tuáñrar ham bilkul, tuáñrar ziyán vision asé, yían bilkul zettór mazé tamam clear ói zaibói. Yar baade foroborti zaiyóre tuáñra ki gorí faribá de? Tuáñra Allahu Akbar, naraye takbir, Allahu Akbar, en hoi faribá de. Ar tuáñrar commando ókkolor training de de gura gura fuaindóre, hín cókol kiyólla daháiyoré tuáñrar training de de. Yíano tuáñrar búl. Duniyar mazé mujahidin hoóde ín dinor cókol dahái no fare. Musolmane yó tuáñrare target goríbo, kafere yó tuáñrare target goríbo. Eddur óile buzí zai faribá. Ar tuáñrar nizor family yó tuáñrare target goríbo. Etolla cókolore cúpai rakón behétor. Ar ekkán tuáñrare advice, tor modde free advice. Free advice. Free, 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 tiañ sára. Iín honó bái ainde zodi fúno óngele, í báfiba. Duniyat mazé endila mozbut, ehónor thaimor mazé endila mozbut honnare dóre, engole ze insán gaye nizoré nize bordac gorí tái fare. Ibá óilde beggúnottún aró mozbut insán. Ar tuáñra bordac gorí tái no faro fán lage. Tuáñra bordac gorí tái no faro de hétolla. Tuáñrattún Arkanor zobinor mazé gom no lage de hétolla tuáñra Bangladecór gúra aizó de. Yián. Arekkán hotá óilde, tuáñra hoódde tuáñrattún átiyar bicí asé, sóro samana bicí asé. Héndilla manúic ókkol 3 maicca, 3 maicca koós za de héndinore tuáñra átiyar no do. Meçi bútore gañraijjó en hoó. Kintu tuáñra meçi bútore gañraijjó de halla. Tuáñra meçi bútore tuáñrattú uggúa báñga átiyar táile uddá híba de nelaiyóre dóra do. Háliya bonduk. Toóu faida óibo tuáñralla. Arekkán hotá óilde ki, tuáñra héçe mujahidin ókkol ziín zai, inore hoós suol loi no do, pablik hóor tuáñra fino. Pablik hóor endinore yó no finile bicí behétor óibo, bicí cúndor óibo. Nizor uggúa dres asé de ibáre finile, ar uggúa insánottún tuáñrare dekíle hóuf bair óibo, dor bair óibo. Toi tuáñra héçe zaiyóre fuaindóre zar ham tattú gorá foribó. Uggúa military commando, dóro example, ehónor time ot mazé zibá commando asé, Háled buli hoór. Háletottún, Háletor bát Háletottú raní há foribó. Háletottún, Háletor gún Háletottú gorí há foribó. Toi ítare hoó de commando. Ze honó uggúa insánore ar ekzonottú raní diya fore, ar ekzonottú fun dúa diya fore, ar ekzonottú gaa dúa diya fore, ar ekzonottú hóor aní diya fore, hítare commando hoó de no, ítare añtur hoó de. Ítare ki hoó de? Leng hoó de. Báñga eng hoó de. Añdá eng hoó de. Mazur eng hoó de. Te tuáñra mazur no boniba. Commando hoó de inor training or mazé asé de, zar gún tattú gorí fara foribó. Te ibáre hoó de commando. Tuáñra ar ekzone help goríbo íba nái. Te ehón noiya noiya fuain zade, endinore fúna zade, tuáñra boska loi loiyóre boska añçar do, soil añçar do. Tui soil añça biccór mazé fare. Short time olla, 1 sátolla. Te short time olla tuáñra goródde hére, óde tuáñra commando óile tuáñrattú yó luwa foribó. Ye tuáñra fuain hodúnore bana cúdu soil añçaite niba, ar hodúnore átiyar doraite niba, endilla noó. Tuáñrattú zodúr kabacótti asé, zodúr átiyar asé, hédun fuain loi zo. Hédun fuain loi zaiyóre, kessú fuain, bará fuain loi zaileyó training ot rakíle hítarare hazot golai faribá. Hazot golaileyó hítarare tuáñra onniyai no goríba. Tuáñrattún goríyóre dahá foribó. Boska íte uggúa loiyóre tuáñrattú duwá loi dahá foribó. Iín óilde intelligent personnel ókkolor ham iín. Toi te Allah hoódde aziyar video eddúr. Video aré beci beci share goríyo. Eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaa banaiyum de Arkanor zobinot zaibálla, incállah.